Ala mi thilɛ mi ŋäci kiɛ thil i̱ wa mi go̱o̱ri information ran thi̱n. Ji̱n ci ram mi ci min lät ɛ dee ŋäc. Ala information ɛn ɛ ka lati kɛn ɛ ko̱r mi di̱i̱t kä kɛ ɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ko raan mi ci nyin kɛ ŋa̱c jɛn gua̱a̱ bi ko̱r ɛ kulɛ luäŋ kɛ jɛ. Ram mi kui̱ci min lät ɛ ci ko̱r a luäŋi. Ɛ jɛn ɛ ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kuɔn ɛ la cual ji̱ security kuɔk ɛ lɔ kuany. Ji̱ security bikɛ kulɛ wä go̱o̱r kɛ ji̱ kɛ information. Mɛ lɛnɛ kɛnɛ security thilɛ kɛ dääk. Cuarɛ bä wä ci kɔn ji̱ security. Kɛ ɣöö security ɛmi la wa go̱o̱ri ti la̱tkɛ. Bikɛ kulɛ bɛ la̱t kumɛ kiɛ bɛ kɛ wä la̱t. Kumɛ min tuɔɔk kɛnɛ min ba la̱t kɛ min la̱t kɛ ram ɛmi kɛ mi wee ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi lät yɛn nɛy ɛŋɔani cuarɛ ka ka̱pɛ ciɛ kɛ nyin mɔŋä kiɛ kɛ ti dɔ̱ŋ thil luɔt. Gabɛ ka ka̱pɛ a thuɔ̱k kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kuakä lɔ go̱rkɛ kɛ ɣöö ba kulɛ wä la̱t na bi na rɔ kulɛ ŋa̱cɛ ɣöö ŋum wee. Ɛn jɛ ɛn mi te information mi a ka̱m yɛ Nuääri. La wɛ a guɛcɛ gɔaa raan a cia guɛc dɔ̱ŋ i̱ ɛmɔ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëk na kɛ information ni ɛn kum ni di̱t ti cuŋ ti guic yɛn tek tekɛ gɛ bɛri ɛ information ni min tëk kɛ. Wi̱i̱di kɔ̱kiɛn ni da̱kä kɛ kɛ information kɛ ɣöö ba kulɛ wä go̱o̱r ni nɛy ɛ tɔ̱ɔ̱ŋ ŋum lɛl kɛn bi na kulɛ bɛ lät jɔɔdɛ jɛn tëk tëk wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛ ɛnɛ mi naan la information ni naan thop ɛ mi tɔt. Ko̱r ɛ te rɛy lɔɔkä ŋäc yɛn ɛ ko̱r ɛ ko̱r cɛ di̱t. Ko̱r di̱tɛ kä nɛy kɔn ɛ bo̱o̱th kɛ ko̱r kɛ gaat kɔn. Te gaat kɔn thi̱n te ɛn ji̱ tɛɛr ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n te tɛɛr thi̱n te ji̱ nuuni diaal thi̱n. Ɛ jɛn ɛ di̱t kɛ ko̱r. Duŋ ɛ wut ja̱ŋä kärɔa dee a ko̱r mi thil luɔt. Kɛ ɣöö ci nɛy diaal rɔ kulɛ mat thi̱n ci gaat kɔn diaal cikɛ rɔ mat thi̱n puɔ̱ny ka̱thiɛn. Kɛ tɛɛt kɛ ŋa̱a̱ni kɛ nɛy diaal. Jɛn ci ko̱r kulɛ di̱t ɔ. La information ni cä jɔk mi ca la̱rä. Ruac mɛ ya tha̱a̱n kɔn la ni̱ni tëë. Taban nɛy ni kɔn in jäl cikɛ ji̱ luaak Kuɔth. La kɛɛl in bia ŋa̱c nɛy ni kɔn ti ciemi däma kal kuɔl ma bo̱r cikɛ ji̱ luaak Kuɔth. Kɛ ji̱ ɣɔaa ti lät nyin ɣɔaa. La ɣöö ɛn mi bi kɛn a la̱t bi kɛn a dhil yik la̱t kɛ ciaŋ ɣɔaa an tekɛ kɛ. Mi ca yɛ jiö lät kɛn ɛmɛ bia dhil yik ŋa̱c ɣöö bi kɛn a la̱t kɛ ɣöö kɛn cikɛ ji̱ luaak Kuɔth. Ala kɛn mëë ca ŋi̱i̱c ca kɔn lat ɣöö cikɛ i̱ ma kal i̱ tëë gök nyuɔ̱ŋ mi tueeth kɛ jɛ. Ɛ täämɛ ruac ɛmɔ cua lat cäŋ i̱ cu kɔn ɛ liŋ. Ɛn täämɛ ci mi dɔ̱diɛn rɔɔdɛ mi ɛ mëë kɔɔr kä mëëdan ja thi̱n lätdɛ kä kɛ. Tëë wut ɛmɔ ca ku nööŋ, ca ku nööŋ janɛ kä Pathai. Janɛ kä Pathai ɛn täämɛ ɛn wut nyuɔ̱ŋ ɛmɔ. Ma gök ɛmɔ ma lät kɛ kä kɛɛl. Ɛn gök nyuɔ̱ŋ ɛmɔ ca nööŋ cɛ ku ben ni kä Pathai. Tëë nyuurä kɛɛl kɛ kɛ at the moment. Kɛn mɛ ca ku nööŋ ca jiök kɔn bi lät kɛ ɣöö bi nɛ wä kä Köpɛ. Kɛ ɣöö tueeth kɛ ni Köpɛ ca tueeth ɛn rɛy lɔɔkä mɛ dɔ̱ŋ ya ku jek thiakä. Ci kɛn wä kɔn go̱o̱n ɛn ɣöö bi nɛ wä kä Köpɛ bi nɛ ja wä bi dup kɔl bi kɛ rialikä. Kɛ ɣöö ko̱r wëë mi di̱i̱dɛ. Cɛ wä ɣän bä amɛrɛ guic. Mɛ cɛ wä guic jɛ nɛnɛ mɛ guic jɛ wä lätdɛ. Mɛ cɛ wä guic jɛ tuɔɔdɛ mi naan kɛ wä kɛlɛ kɛn lät kɛ tuɔɔk mi tekɛ pi̱w kɛn göök. Mɛ cɛ wä guic jɛ tuɔɔdɛ nɛnɛ mɛ jɛn tuɔɔdɛ nɛ mɔ tëë tuul rɛydɛ thil mi nɛnɛ. Tuulɛ, tuulɛ, la tuulɛ tui̱dɛ bä rɛydɛ thil mi bɛ nɛn. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa. Anɛ mɛ cɛ wee lɛ wanɛ jɛ ɛn guic ɛn guic kɛ jɛ bɛ thil mi nɛɛnɛ bi tuul mi di̱i̱t bɛ rɛy tuukädɛ bɛ thil mi nɛɛnɛ cɛ wee cɛ kɛ jiö yɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ tëë ta̱a̱ mi di̱i̱t thil mi nɛɛnɛ. Mi cɛ wee la dɛn tɛmɛ la tuul mi di̱i̱t ɛ bä rɛy tuuk mi naanɛ te pithin. Ɣän go̱o̱rä ɣöö tëë mi bia nööŋ. Di̱i̱t mi cɔal i̱ Riak, ala Riak dɔ̱ɔ̱l ɛn daan bia wä nööŋ, nööŋ jɛ ɣä. Jɛn bä nɛmɛ bä luäŋ kɛ jɛ mɔ. Ŋäc yɛ Riak cɔ̱ŋ ni cɔ̱ŋ ni Riak dɔl cɔ̱ŋ ni cɔ̱ŋ ni Riak la cɔ̱ŋ. Mi go̱o̱r yɛn wä kööp ɛ puc, nöŋ ɛ Riak dɔl. Ci na wä ca dit ni dɔ̱diɛn wä jek mi ciɛ Riak ca wä nööŋ, ca wä nööŋ ciɛ jɛ Riak ɛn ɛmɛ. Go̱o̱r ni puɔ̱nydɛ Riak puɔ̱nydɛ mi wä yɛn ɛ wä nööŋ, jɛn bä nɛmɛ bä luäŋ. Täämɛ nɛmɛ cɛ bi luaŋ kɛ ɣöö täämɛ mi cä wä guec ɛ thilɛ mi nɛɛnɛ la tol la ben rɛy tol. Thilɛ mi nɛɛnɛ. Nɔŋ ɛ Riak, Riak go̱rɛ bia jek mu yɛ Riak wä jek. And then bä min la̱t ɛ bä la̱t bia wä kööbä. Mama gɔaa. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ka thi̱n ɛn ɛmɔ kɛ jɛ kä Pathai. Naath ɛ go̱rɛ Riakä. Gök ɛmɛ ja ɛ wut nyuɔ̱ŋ, ja ɛ wut ɛ nyuɔ̱ŋ, bia ciöt ɛŋa yɛn nyuɔ̱ŋ cɔalɛ Dak Mun Maker. Dak Mun Maker ɛ wut nyuɔ̱ŋ. Mi gök bä, gök mi tɛn däär ɛmɔ, ciɛ jɛn i̱ di̱i̱t ni jɛn, bä tha̱a̱ŋkiɛn thi̱n ti di̱i̱t ni kɛn, cɔalɛ Dak Mun Maker. Ram mi ŋäc Dak Mun Maker nyuɔ̱ŋ, ɛ jɛn wut ɛmɔ jakä Pathai. Lakin la̱tdɛ cɛ wä ɛn tɛmɛ, la tuɔɔdɛ la tol kɛ tol. Kɛ ji̱ ji̱thɛ wä ka ŋuan ɛmɔ. Ji̱ ji̱thɛ ka thi̱n rɛy lɔɔkä. Mɛ cɛ wä ɣɔn ɛ jɛ nɛnɛ la ben ɛ tol ni di̱i̱t mi la kumɛ ni waŋdɛ. Täämɛ cɛ ku wä nöŋ ɛ Riak. Kɛ wä kɛn lɔ wä ti bä kɛ ben ja cɔ̱ŋ cɛ ri kɛ Riak bia kulɛ wä kɛ ŋa̱t. Bia kulɛ wä rɛ kä kööbɛ bi cɔ̱ŋ kɛ di cɔ̱ŋ Riak ɛ rɛ. Ai, ai. Kä ca Riak lɛ jɛ. Ɛn jɛ ɛnɛ. Kui̱c ɛmɔ nɛmɛ ɛ very sensitive information. Dak Mun Maker ɛ wut kä nyuɔ̱ŋ, yɛn nyuɔ̱ŋ bia jɛ ŋa̱c, yɛn ɛn te kä nyuɔ̱ŋ bia Dak Mun Maker bia jɛ ŋa̱c. Ca nööŋ, ca kä Pathai. Ja tueeth ɣöö bi na wä kööbä. Kɛ kööbä, ɛ kɛn ni nɛnɛ lazim banɛ dhil yi wä kööbä. Kööbä nɔmɔ, banɛ dhil yi wä thi̱n. Kɛ kööbä jɛn banɛ kulɛ wä jakä headquarter raan wi̱c cärä kɛ burɛ biey. Ko jɛn jɛn gua̱a̱th ti wudut tin kɛnɛ wee yɔal tiɛɛr go̱o̱r. Banɛ wä te kui̱ yiër, bi buɔ̱ny te kui̱ yiër. Liɛŋä jɛ ni gɔaa yɛn, yɛn ɛ diaal in tin tɛɛr ko̱r. Diɛw ɛ ŋäc yɛn ɛ, nɔmɔ bä cia kui̱ ŋäc yɛn ɛ, jɛn ɛ la̱tkɛ. Ala kööbɛ ɛn täämɛ la̱tkɛ ni ala la̱t. La̱tkɛ ni jɛ ala la̱t ɛ kɛn. Ɛn mi bä yɛ advice kɛ jɛ. Nɛy diaal wuɔcɛ kɛ. Ala kɛn gaat kɛ män, kɛ nɛy di di̱t kɛ ŋu. A te ni yɛn nɛy ti ŋuɛ̈ni kuur, a te ni yɛn rɛy wec. Jɛn advice mi bä ka̱m yɛ mɔ. Ɛ kööbä puɔ̱nydɛ dhaat wuɔc, ɛ nɛy diaal ɛ kɛ jiɛn nɛydɛ. Ɛ kɛ jiɛn kɛn diaal, a thil ram mi gat kɛn ciek kɛ ŋu amɛ te thi̱n. A te ni yɛn thi̱n yɛn, a te ni yɛn thi̱n yɛn ŋuɛ̈ni köör kɛ IO. Ɛn täämɛ, ɛ lam min te nhiamdiɛn kɛ li̱w, ɛ wä kä kööbä. Mi la cɔal ɛ geni, tëëkɛ pi̱w. Yiër ɛ cɔal ɛ geni, tëëkɛ pi̱w. Bumɛ bä bikɛ mal cop, lakin ciɛ 100% ɣöö dee pi̱kɛ piny, dee kɛ rɔɔdiɛn gɛɛr kɛ ŋɔaani kɛ ɣöö kɛn dee kɛ tekɛ ŋɔak ti gɛr kɛ kɛ. Mëë dan ca kɔn wee mi la cɔal i̱ ko̱r wa kɔw, dɔ̱ŋ cikɛ dee wä kui̱, cukɛ bä wä kui̱. La ko̱r wa kɔw kä Nathir, cukɛ bä wä kui̱. Mëë dan bä mëë bäkɛ nikɛ mi la cɔal i̱ rɛy ja̱a̱n ɛmɔ bä, cua bä tekɛ yiër ti teŋ kam ɛmɔ ni ciɛ mɛ dee nyin ɛ nyɛ yin kɛnɛ ti diaal cu kɛn ben bä. Tɔ̱tɔ̱ cuanɛ kɛ lät lät dee yiër kɛ gaŋ. Cuanɛ ŋäth ni yiër i̱ bi yiër kɛ gaŋ. No, yiër tëë ti la gɛɛr kɛ ŋɔaani. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ debal. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ debal. Tëëkɛ ti gɛɛr kɛ ŋɔaani kɛ jɛ. Raan cik bi ŋäth ɣöö min tëëkɛ yiër mi a gua̱a̱m ɔ dɔ̱ŋ i̱ jɛn i̱ dee a gaŋ. No. Ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ te ti gɛ̈r kɛ ŋɔaani wän a kui̱c kɛ kɛ. Ciɛ ɣɔw ɛ wal ɛ la wa mi ni yiër ɛmɔ tɛmɛ i̱ bɛ raan ka pen wä kɛn ŋu. No, ciɛ jɛn ta̱a̱ ɛ wal. Ci ɣɔw cɛ te ni kɛ thor biɛl i̱ dhaat ti jäl wi̱i̱ ti jäl yiër dhaat. Dee bam ni tëë dee bam ni ti jäl ɛ yiër ti ŋuŋ ni jɛ yiër bɛ wä wäni kui̱c. Ala bööni bä tëë kɛ bööni ti gɛɛr ŋɔaani bä ti la la̱th kɛn kɛ rɛydiɛn ba ŋuɔk kui̱c. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuarɛ te tiŋ tɔ̱tɔ̱ pa̱lnɛ kɛ. Ɛn ɣöö tëë yiër mi bi gaŋ kɛn ŋu. No, cɛ thil kɛn tɔ̱tɔ̱ mi bi gaŋ ɛn ji̱n ala ji̱n puɔ̱nydu la ji̱n a jɛn ji̱n bi ŋäth ni ɣöö ɛn bä nɛmɛ la̱t. Cu ŋäth mi dɔ̱diɛn mi bi gaŋ. Rup inɛ mɛ tëë rup ikɛn tëë yiër ikä tëë kɛ ŋu, no, tɔ̱tɔ̱ thil cikɛ lɛt at the moment. Cikɛ lɛt. Lɛn ni ɣöö ji̱n bi rɔ rialikä, bi rɔ rialikä ala ɣöö bi ji̱n ready kɛ mɛ bee mɔ. Kuɔtɛ yiër mi biɛ mɛ juɔc thi̱n biɛ juɔc juɔc yiër. Ala ɣöö yiër in täämɛ cɛ thil luɔt. Ɛn raan in täämɛ dee riɛ guic derɛ wä ja̱l kɛ rɛ yiër. Ni ɣän mɛ dee rɔɔdɛ mɔ kɛ kuak ti a thi̱n in täämɛ dee wä rɛ yiër, dee wä ni, dee wä dee ja̱l rɛ yiër. Ka thi̱n in te la wä na yiër. Bi puɔth rɔɔdu kä kɛ bi rɔ moc kɛ oxygen, bi wä ja̱l rɛ yiër. Thilɛ luɔt ɛn ɔmɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛn information duŋ wurɛ nɛmɛ mɛ cuali ŋa̱t ɛ Dak. Dak Mun Maker, yɛ Lɔw la̱th ɛ jɛ lɛt. Kɛ pal kɛn ji̱ luaak Kuɔth kɛ ɣöö te ca ku thuŋ pen guec. Ca ku thuŋ pen guec ji̱ luaak Kuɔth already. Cä guic ɛn täämɛ. Ca ku thuŋ pen guec te mi guic ɛn täämɛ. Yani mi ca riak dɔl jek dɔ̱ŋ yɛn bɛ kulɛ bɛ guic kɛ wä. Mi ka riak jek, riak jek riak kɛ wä. I think ɛ very hard. So riak ɛ very, very hard to get the riak. Mi biɛ jek biɛ wä käp. Ɛ ni wä a tol ɛmɔ a te ni jɛn thi̱n. Tol ɛmɛ te rɛy duŋä dɛ ma a tol jɛn. Thuɔɔdɛ. Kä yɛn ji̱ Kuɔth diaal, a ji̱ Kuɔth diaal ɛn te rɛy lɔɔkä di kɛn i̱ diaal kɛ yɛn pastor kɛ ji̱ ŋäthä diaal. Ku na ŋa̱thdu. A jɛn di̱t ni jɛn a ci di̱t ni ɣöö ji̱n ni tëëkɛ dɔ̱k tɔ ŋuädu i̱ kiɛ ji̱n di̱t kɛt. Ɛn bi yɛl ɛnan ciɛ jɛn la Kuoth ɔ kä ciɛ jɛn la ŋa̱th ɔ kä ɛn dɔ̱k ɛn daanɛ mi bo̱r mi ca la̱th ni jɛ ŋuäär ran. Ɣa̱thɛ dee ŋuäk dee mɔ kɛ dɔ̱k kä ciɛ ɛn pastor dee a jɔɔc ɛ lap mi bo̱r mi te ŋuäär mi pastor kä ŋuäär ciɛ ɛn kä thilɛ mi dee luäŋ. Dee rɔ mɔ bi mi yɛl bä ŋuäär bä thilɛ mi dee rɔ lot. Lakin ŋa̱thu la ji̱n. A jɛn in daanɛ bi nɔmɔ la̱t. Nɛ marɛ ram mi tëëdi wala ram mi tëëdi. Kuoth liŋɛ nɛy diaal. Liŋɛ ram mi te luɔt kä liŋɛ ram mi te kɛ luɔt. A jɛn ɛ daanɛ ku Jesus mëë daanɛ jiɛn kɛ kä wäkɛ kä Galilee rɛy bar Galilee. Mëë cɛ tɔ̱ɔ̱c kä ci maŋ cɛ ben. Mëë ci maŋ ben. Mëë ci riey dee yiäk kä ci pi̱w ti ŋuan kä ci naadɛ mua. Cu ɛn jaak pa̱nykiɛn cu kɛn a pa̱r wec ɣöö dee kɛn pal la kɛn. Cu kɛn a pa̱r wec dee kɛ pal la kɛn. Cu kɛn Jesus wä ker i̱ ben rɛy naath ɛ li̱wni. Mëë ci Jesus ker cuɔ maŋ cuɔ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ cuɔ tetdɛ thany kä cuɔ maŋ cuɔ̱ŋ. And then after that mëë cɛ kɛ kulɛ jiö kä ŋa̱thdun ni. Ŋa̱thdun ja̱a̱ni. Mëë ci kulɛ ga̱a̱c i̱ kua ram mi ŋuɛɛn ɛmɛ mɛ liɛŋkɛ ruacdɛ mɛ a cäŋ ni jiɔam i̱ kɛn ɛ maŋ liɛŋkɛ ruacdɛ. Kä wi̱i̱-äkɛ a kuäär muaakɔ, muaakɔ, kuäär muaakɔ. Cɛ kɛ thiee kä ŋa̱thdun ni. Ciɛ ɛn bi yɛ kɛn ɔ, ŋa̱thdun bi yɛ kɛn ɔ. Cä yɛ muɔk ɛ buɔ̱m ɛn ɣöö ti diaal bia kɛ juɔc raar kɛ ŋa̱th kä bia pal kä bia kɛ luäŋ. Ciɛ ɣän bia wä kero ciɛ ɣän bia cɔal ɛmɔ bɛ lɛl nɛmɛ kä ca yɛ moc kɛ buɔ̱m kɛ Kuoth. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ a jɛn ɣöö yɛn ji̱ ŋäthä cu la wi̱i̱ dɔ̱ŋ tëëk ram mi liibi. Tëëk ram mi liibi mi bi bä pal i̱ jɛn dɔ̱ŋ bi ɛ bɛ luäŋ ji̱n puɔ̱nydu bi jɛ luäŋ. Kɛ ka̱a̱ŋdun yɛn ɛ Kuɔth. Kui̱c ɛmɔ yɛn nɛy diaal, yɛn nɛy rɛy lɔɔkä cɛ tekɛ riɛk mi di̱i̱t. Kä ciɛ rɛy lɔɔkä rɔ ca jɛn dhɔran kɛɛliw. La̱nɛ ni jɛ kɛ buɔ̱m Kuɔth, human being kɛɛliw cakɛ Kuoth. Thilɛ ram mi ca lar i̱ ba thuk raan thilɛ jɛ. Ram mi dee raan ɛ näk kɛɛliw ɛ bɛ thuk thilɛ jɛ. Ni Israel mëëdan mëë ca kɛ cieŋ jiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cua kɛ lɛl ɛ cua kɛ wa̱r rɛ̈ɛ̈k kɛ ni rɛy käli. Ala ɣöö ca kɛ näk ni di more than 3 million kɛn Israel. Kä tɛmɛ kɛ tɔ̱n ŋot la ɣöö juɔc kɛn inaatɔ thilɛ mi te thi̱n. Ala ɣöö li̱w ji̱ raan ciɛ jɛ la problem ana li̱w kɛ cäŋ ci li̱w ɛn tɛmɛ ma bi li̱w. Ɛŋu ku na la wuɔrɔ i̱ ca na näk i̱ ca na näk kä ŋot ɛ li̱w na cäŋ ka̱n i̱ wä näk kɛ jɛn ko̱r ɛmɔ ŋot ɛ bi li̱w. Ma mi gaŋ ni dhɔru kiɛ gaŋ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ma bi li̱w. Cä rɛw ni di li̱w ɛn taamɔ tëë ni di li̱w ba ŋut ti ca näk kɛ ko̱r. Kam ti kul li̱w ɛn tɛ ti la kuɔny kɛ ɛn tɛ näk kɛ ko̱r. Mi lar Kulaŋ ɛ ca kulɛ jiɔn dɔw mɔ la wi̱i̱ kɛ jɛ wä la thilɛ cak ti la duɔth kɛ jɛ. Wä la ŋa̱c kɛ jɛ kɛɛliw kä jɛn dɔw wä la cak man a rueethɛ. Cuɔ biɛt cuɛ lo̱k a ruac ɛmɔ. Mëë cɛ te dɔw mi ci lɛ wi̱i̱ kɛ thiaŋ nɛnɛ. Ca wä jɛ la nin yɛ wi̱i̱ mi ci te dɔw wä wi̱i̱ pek mi yɛ nya ciöm cɔl nya ciöm bere. Pek mi mi ci te dɔw mi wi̱i̱ thi̱n. Ca jiö cɛ wä kä ma wi̱i̱ kɛ ɣän tɛmɛ kɛn cak man yakä la ŋa̱cä. Dee la wi̱i̱ ni kɛn ciɛ ɣän nɛnɛ tëëkɛ cak ti cɛ naŋ kä yaŋ. Na li̱wkɛ ɛ yäŋ ɛ ram mi mal mi gɔaa lɔ. Ɛ cäŋ ɛ ram mi ken wä ko̱o̱l li̱wä. Kɛn ti la cɔal ma gaabɛ ri diaal in ci thia̱a̱ŋ ciɛ nɛy ti ca näk kɛ ko̱r. Kɛ nɛy ti li̱w kɛ lia̱a̱diɛn. Bi raan wee dee dhil yi gaŋ. Bi wi̱i̱du ji̱n mi na̱k kɛ ji̱ kɛ. Sorry ya jamaa ci.